Ngecek lagi. Sono yuk. Mana? Sana, sana. Sini aja.
petek lagi. Sampai ngelumpuk gitu. Beda tarikannya keselar sama petek. Makanya Masalahnya petek sampai ngelumpuk gitu, petek tarik. juga tarikannya lumayan. Sampai ketarik gitu. Nah, ngagetin. Sampai ke bawah. Berat lagi tuh. Brengsek. Ngagetin brengsek si Aul. Keluar, mana mau. Jangan kendor. Dasar ngagetin. Udah capek ngelumpuk petek. Ya walaupun kecil pasti juga tarikannya kenceng. Ya biarin ya. Nah, dapat nih. Berenang sini. Ini berenang hati-hati tuh. Nah, ini meriang nih, perih. Sakit lo nggak bisa tidur lo. Lumayan nyong, berenang juga. Aduh. Oke sobat, berhubung udah siang, waktunya kita pulang. Yang makannya udah nggak ada. Yang makannya petek dulu. Ya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus